Läänemaal Pivarootsi tuuliku kohal sirutub vikerkaar. Esimene ilusapäeva elamus ongi käes. Järjest rohkem eestlasi eelistab oma sünnipäeva või mõnd teist olulist sündmust tähistada väljaspool kodu, eriti veel siis, kui seal pakutakse Eesti toitu. Minu laimikud Raug Lätist helistas mulle eelmine nädal ja ütles, et ma saavat 1 aasta vanemaks. Mul oli endal juba meelest läinud see. Ja siis ma arvasin, et miks mitte temaga minna kuskile vahvasse toredasse kohta, mitte istuda kodus pika lao taga ja seal nii-öelda sülti süüa. Et Peeter teeb kõiki asju naturaalselt asjadest, kõik on väga maitsev, värske ja sellist toitu on väga vähe leida. Tegelikult nad tulevad ette juba mingise teadmisega, nad saavad midagi erilist. Ja kui nad saadavad siia päringu, et missugune menüü peab olema, siis igal juhul ütleme, ka koha eristumise puhul ja ütleme, meie veski pakkumise puhul ei saaks ju pakkuda nagu viinerit ja kartusalatit. Pivarootsi tuulik pakub oma külalistele sea välisvileed kondiga, rahvakeeli nimetatakse seda karbonaadiks. See on vanemate retsept, soola, pipart ja vaatame siin natukene juurde, lisame veel kadakamarja. Hõõrume selle sisse, liha, head kondiotsad, siin päris ära ei kõrbeks. Neid ei peagi lahti niimoodi lõikama, aga kui on selline pidulikum hetk, siis võiks olla, sest see määrab selle toidu, aitab selle toidu nagu pidulikkust juurde, kui on kondiotsad niimoodi väljas. Sealiha ahjuprae juurde pakume hapukapsast, maitsud mee mustade ploomidega ja kartuliks on ahjukartul, mille lisame köömneid. Et Pivarootsi tuulik asub mere ääres, võiks eeldada, et värske kala on siin iga päev laual. Oleme küll mere ääres, aga meil on väga raske kala kätte saada. Ja siis kui kala kätte saame, siis see kala maksab väga palju raha. See on nagu üllatus. Ma ei tea miks, aga see on arvatus majandusmeeste nagu probleem. Siia suuremhooaega nüüd varsti algab, et kui vesi läheb külmemaks, ta tuleb kudema siia kanti. Aga praegu merest ikka haugi, ahvenad, kõik mis on. Kala on tänuväärne, õrna liha ja see liha on ka keel lõpuks veel maitsev, aga meie levinud moodus ja siida säilitamise jaoks on kõige parem teda ikkagi soolata. Ja kala soolamine on nagu ikka. Raputad soola peale ja raputad üleliigse soola tema pealt maha ja paned ta kuskile tünni või kaussi ja nii, et kala säilib. Ja kui siit praegu näete, siis kui õrn ta on tegelikult see liha, noa pealt vaadata, ta on nagu läbipaistev. Siig on selline kala, millega ei ole mõtet lõhega võistelda. Kalarestoran on igal pool vähe tegelikult, kus kohal kala ei püüta. Ja tuleb välja, et meil ei püüta. Meil tuleb kala kõik kuskil kaugelt. Lõhe tuleb Norrast, Vahemerest saame kala, me saame ookeanist kuskilt kala ja see kala on pahatihti ju külmutatud. Ja kui me sööme külmutatud kala, siis tegelikult me sööme mingit konservi juba. Üks kohalikke hõrgutisi on ka lambaliha. Suvel me grillime teda, lammas siin, kas väikest tükkida või terve loomana. Ja nüüd sügise perioodil siis on, kas tulevad lamba tagune jalgahjus või siis lambapada köögiviljadega. Ja ka suurem delikates suitsutatud lammas. See on nüüd naabrimehe suitsuahjust tulnud värske lammas. See ongi selle kohaliku gastronoomia võlu. Kui osatakse seda kõike siia ümber juurde selle toidu sisse panna. Pivarootsi tuuliku peremees ütleb, et osa tulijaid eelistab jätkuvalt ise liha grillida. Teine osa külalisi aga valib peo või puhkekoha just siin pakutava valmis toidu järgi.
tuleb vaadata seda tuuliku ümbrust ja seda merelähedust ja seda kadakast karjamaad ja tuleb vaadata, mis siin kohalikud ennem on teinud ja kuidas on nende toitumusharjumused, et siit tulebki see eristus ja see merelisuse pära, et me saame pakkuda ka värsket kala ja selliseid, kas või liha teha kadakamarjadega vürtsitatud ja midagi põnevat. Igas lihtsas asjas peaks olema mingisugune iva sees, et oleks huvitav neid asju üles leida, et eristuda just linnamelust ja linna söögikohtadest. Tuuliku peremehe emale on kogu aeg meeldinud süüa teha. Nüüd saavad sellest osa ka need, kes oma pereringi ei kuulu. Täna teen siis oma külalistele siiru viirutatud vahukoorte jõhvikatega. Jõhvikat on meil juba siin ära purustatud ja paneme siis siia peale. Vanasti sai iga oma sõbrannadele tehtud ja siis sellest on arenenud ja nüüd on tarvis teha poega aidata ja siis hakkasingi mõtlema ja kuidas teha ja Jõhvikad on ju head ja tervislikud. Jah, nad on tervislikud ja annavad kaunistust ka ja ise oma metsast siit soo pealt korjatud marjad. Ja siis on meil röstitud oma tehtud leib, on ära karamelliseeritud meega. Teiseks on meil kaerahelbed niisamuti ära karamelliseeritud meega. Ja siis panemegi siia peale, ühe külje peale karamelliseeritud kaerahelbeid ja teise külje peale paneme leiba. Kasvatame ise igasuguseid lilli, mis on söödavad ja mida me saame kaunistuseks kasutada. Iga päev sellist toitu küll ei saa süüa, et kodus on vähe lihtsam see toitu ja aga siin on see lihtsus on ikkagi olemas. Päris hea, selles mõttes, et on hea. Et enam-vähem nagu kodus. See liha, mis oli tehtud siirupis, ilma igasuguste teiste maitseaineteta. See oli tõeline üllatus, maitseelamus, mis minu jaoks oli kõige parem. Ja kui nii väike laps juba ütleb, et liha on hea, mida ta tavaliselt ei söö, siis ta pidi hea olema. Mulle meeldib kõige rohkem kala teha. Ja kuna siiakala mina kodus ei ole kunagi saanud teha, sest mul lihtsalt ei ole õnnestunud seda kuskilt hankida, siis täna oli tõeline elamus. Lätlased kiidavad Eesti turismitalusid ja ütlevad, et paljud eelistavad tihti Eestis puhkamas käia. Seda näitab ka statistika. Baltimaade siseturism on üha populaarsem. Lätis on Eestiga võrreldes palju rohkem teeäärseid einestamiskohti, kuid nende valik on väga sarnane. Eesti turismitalud eristuvad toidu järgi palju selgemalt. Līdzīgi, bet tomēr mazas atšķirības ir. Mums šādi ēdienu kartupeļu, sautēti kāposti, gaļa parasti dod uz Ziemassvētkiem vai uz lieliem svētkiem. Tāda, kā mēs šodien ēdām. Ļoti garšīgi. Ļoti. Neparastāki salāti. Mums tādi atšķirīgas garšas ir, bet liels starpības nav. Mums ir Lido, ļoti populāra vieta tāda. Rīgā. Ir vairākas vietas, jā. Cenšās cilvēki atgriezties pie tām savām saknēm. Muižas jums ir. Jā, muižas ir, jā. Bet muižās tāda ēdiena nedabūs. Kāpēc? Tas arī nebūs tāds, kā saka, tur vairāk ikdiena it kā, jā, tāds tā kā, kā saka, ikdienā ieiet paēst. Šitas jau vairāk kā svētku galdam tādā. Arī, ja svētki tajās muižās ir, nebūs tik labi varbūt. Osa turismitalunikke, eriti Saaremaal, kinnitavad, et taluturism on rohkem suvine tegevus, et talvel on külastajaid vähem ja mõnigi paik tuleb üldse külmaks ajaks sulgeda. Teised seevastu kinnitavad, et just omapärane toit on see, mis meelitab rahvast kohale ka talvel. Toiduturism on muutumas kogu Eesti märgiks nii oma rahva kui ka välismaalaste seas. Igal Eesti piirkonnal on olnud oma maitse. Tänapäevalgi on seda tunda järjest enam. Hernes üsna ümmargune, lätse laia latterkuine, uba pisut
kolme ta